Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, kami parlado partohonan HKBP sering sawa pasahaton parhorasan ma dihamu saluhutna amanami inanami dohot sude ruas naro tu parmingguanon Tuhan tama nama dongani jala nama masu hita jala hupangidu kami tu hita saluhutna asa tajaga ma hahomion dohot habadiaon ni parminggotaon guarni mingguta sadarion ima minggu judika manang luluhon maau ale Jehovah jala topik di mingguta ima Kristus sihorhon haluaon marsangat ma Tuhani marhite para minggota atong tapahibul ma rohata dohot pikirata tapuka ma para minggota tapuji ma jala tapasangat ma debata marhite mangadehon buku ede HKBP nomor 654 ayat 1 tolu marpungu do sude. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadia na tumopa langit dohot tanoon amen luluhon maahu ale debata jala perbadahon badaku dopak bangso na sodaulat roha saya pelua maau sian bawa siulahon si paoto-oto dohot hajekelon ai hodo debata haroruan ni hagugoku tongos mahati romu dohot hati kuramu aka namanugu au pataru au tudolok ini habadiomu dohot tu ingananmu haleluya. Maratang yang mahita ale amanami para siroha na sumurung debatani hato nami huyingot hamido diaka ari on panaunon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohanami jala perbadiai memikiri sude na tinaon nai patadahun matuhami dosa nami asa diarsakon rohanami
asa hupopom hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami, jal asa hupasaut hami lomo ni rohana manobus hami, asa mertua hami marhite sian roh di saliling nililingna, saya patupa mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amin. Mari kita sebuah nomor 726 ayat 1 2. Tabegema patik ni debata dihita di minggu sadarion ima sian rom walu ayat 5 sahatu walu rom walu ayat 5 sahatu walu songono mahatana ai pardagingodo di parwahon akan manghuton dagingi alai todi do di parwahon akan manghuton todii alai hamatiado harorowan ni daging, alai hanguluan jala hadameodo anggo harorowan ni todi. Hamusuon depak debatado rohaon ni daging, dang olo duki tu patek ni debata, ay dang terbahesa. Alai dang terhalomohon debata akka parroha daging. Imasakna atong rak mangidugugo mahita sian debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami. Tabiti mari dehta sebukede nomor onom walu-walu asada 1 2.
Tapau duk bema rohatta dia dupan ni debata tatoputi madusata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatudusan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sohabadiomi manopoti jala manganggukon dosa nami masajud warsahami ho marhita pikiran dohot hata dohot pambahna nami narwai dang huhaholong hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dong nami dang dusun diri nami huban hami dibahani tamado ori masanmu jala humammu hami tu hamatean saliling nidiling nai alai nama purs mahami nuang tu asin ni roham nagudangi mangidu sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya sima roham di hami nadangolon amin tabagima hatabagabaga ni debata taringot tu hasisani dosata para siroha jala perdengan basa do Jehovah lebat tarimas jala para siroha godang dang debahen tuhita hobar tu akadosata jala dang debalason tuhita hobar tu akahajahatota songon asin rohani ama-ama mida akanakna asin rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana hasangapon ma di debatan na digijang amin. Mari dahita sian bukede nomor 114 ayat 2 dan 3. Tajama hatani debata epistel di minggu sadarion ima natar surat di Jeremia pasal 31 ayat 31 1:34 tajahama marsikat soring songonoma hatana idama narodo aka ari sogot ninna Jehovah pukaukuma badan nai baru tu pinopar ni Israel dohot pinopar ni si Juda. Ayodo badan si bahinokku tu pinopar ni Israel dung salpo aka arion ninna Jehovah lehonokku ma patiku tu bagasan ate nasida jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku.
Ima saatna mertua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Mari deh kita sebukede nomor 617 ayat 3 dohot 4. Tidakon ma haporsiaw tay songon na hina tidakon ni dong atas haporsiawn di sa dok portibion rak mahita medok au persea di debata Jehovah ido ama para gugu na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au persea di Yesus ana ni debata Jehovah na sasadai imana ni tutuhon ni si Maria naga begabean si atod di perbadia adorang sabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus namate terfaljal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru nung ditanom na mulak mangolo dari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamung ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paiba mulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot namate au persea ditonde perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sani dosa dohot dia tai nama dok mulak mangolu doso daging ni halak naung mate dohot dia ngluan nasora sudah. Amin. Tabegema tikting ni huriata. Huria nituhata tabegema titing huria Minggu Judika tanggal 21 Maret 2021. Parjolo parmingguan di masa pandemik COVID-19 sia. Turuas ni huriata namandohoti parmingguat tahun pinangido asapatu mahita maradopon aturan protokol kesehatan naung ditotopon pamaretata dohot aturan tolu mengenakan masker, menjaga jarak, dohot mencuci tangan. Jalan disosohon tu hita ruas ni huriata asa unang marpungu hita di komplek gereja taon andorang dimulai parmingguan suang songoni nang dung sidung pe parmingguota. Paduahon jadwal ibadah Minggu bulan Maret 2021, Minggu tanggal 28 Maret 2021, ibadah pagi masuk jam 7 pagi, wilayah sada 2 dohot tolu, bahasa Indonesia dohot live streaming. Ibadah siang masuk jam sia 30, wilayah opat
dohot onom marbahasa Batak live streaming. Ibadah sore masuk jam 10 pitu manang jam 5 sore, wilayah pitu walu dohot sia marbahasa Indonesia. Tolu ruas naim baru. Sadarion jinalo do gabe ruas nagok di huriat tahun, ima keluarga naim baru, ima hotas dion dihon bakara, inata Naomi, Aprilianda boru simatupang, nong manjalo pasu-pasu parbagason nasida di hari Sabtu, tanggal 20 Maret 2020 sada nang salpu. Nuaing maringanan nasida di Jalan Harapan nomor 58 B, Lenteng Agung, Jakarta Selatan, sian wilayah 2. Saya anggiat manasida gabe ruas nama ngulu di huriat tahun. Paupaton seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu di huriata, neng patupahon kegiatan Jumat Agung dohot Paskah, ima, sada, mangalehon bahan pengajaran kelas Kamis Putih, tanggal sada April 2020 sada, di Pasahat Marhite WhatsApp Group kelas Nabe. 2. Live streaming parmingguan online Jumat Agung di Patupa tanggal 2 April 2020 sada pukul 7 pagi. Tolu live streaming parmingguan online Paskah di Patupa tanggal 4 April 2020 sada masuk pukul 7 pagi. 4. Pengambilan kreativitas Jumat Agung dohot Paskah per kelas di Patupa mulai hari Minggu tanggal 20 Maret di gedung sekolah minggu mulai pukul 10 sada 30. Informasi selengkapnya di Pasahat Marhite WhatsApp Group kelas di tanggal 27 dohot tanggal 20 Maret 2020 sada. Dihimbau kepada orang tua untuk memantau informasi terkait hal ini melalui WhatsApp grup kelas masing-masing. Palimahon, kegiatan Jumat Agung dan Paskah Seksi Remaja dohot Naposo. Seksi Remaja dohot Naposo ni huriata, naing patupahon kegiatan Paskah ima, sada, sarpedo online, manang sharing, persekutuan, dohot doa, di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada, jam 10 sia, sahat jam 20 sada 30 wib. Dohot tema, The Power Resurrection, Parjamita, Amang Pendeta, Dr. Sukanto Limbong. 2. Partangyangan manaringoti kebangkitan Yesus Kristus, hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada, jam 10 pitu, inganan Gereja HKBP Srengseng Sawah. Paunopon, diakonia sosial. Ruas nihuriata nadi bagasan parsahiton, ima amang J Bagariang sian wilayah Walu, amang LD Hutapea sian wilayah Opat, inang Nyonya Siregar Borusiagian sian wilayah Sada. Firman Tuhan mandok, ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahid na sudena, sian Pesalmen 100 tolu ayat tolu. Papituhon seksi pendidikan. Seksi pendidikan HKBP Nihuriata, patupahon acara ibadah, doa bersama, tuaka yanekon Nihuriata, siswa-siswi kelas onom SD, Kalasia SMP, dohot kelas 10-2 SMA manang SMK, nanai mengadopi ujian sekolah. Acara ibadah dohot doa bersamaon di Patupa sadarion di hari Minggu tanggal 20 sada Maret 2020 sada, jam 10.04 manang jam 2 siang, inganan gedung sekolah minggu HKBP Srengseng Sawah,
pinabotohon tu akka siswi na naing mandohoti ujuan sekolah rap dohot natoras asa Roma di acarai. Maulea tema jala Tuhatta Yesus Kristus mamasu-masu. Pawaluhon pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah tapasada ma sian wilayah sada sahat wilayah sia diganup hari Kamis di Garejaon. Kamis tanggal 25 Maret 2020 sada nanengro. Tapukama pertanyaan masuk pukul 10 sia manang jam 7 borngin. Pasiahon ruas namandohoti parmingguan Minggu 14 Maret 2020 sada boima hita jaha di lembaran na adong. 10 ruas namandohoti pertanyaan wilayah di hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 sada boima hita jaha di lembaran na adong. 10 sada pembentukan panitia tahun pemberdayaan. Songon naung gabe program pimpinan HKBP periode 2020 sahat 2024 na menetapkan tahun 2020 sada 5 tahun pemberdayaan mardomu tusi di Patu Pahuriana do rapot pembentukan panitia pemberdayaan HKBP Serangseng Sawah 5 di hari Minggu tanggal 20 Maret 2020 sada jam 10.02 dung sidung parmingguan siang di Gareja Taon. Pinobotohon tu sude punguan kategorial asa mandohoti rapoti. 10.2 verifikasi data haruason. Soso tu hita ganum ruas ni huriata asa tapapunguma data jemaat ima fotokopi kartu keluarga tu sentua wilayah B. Man saya record do data sian ruas laho pasikopon data huriata. Tarlumobi molo adong perubahan data haruasoni ima taringok tugoar, tanggal lahir, domisili, status dohot jumlah anggota keluarga. 10 tolu ruas nama rulang tahun. Majelis HKBP Serangseng Sawah pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama rulang tahun di Bagasan Samingguon ima sian tanggal 15 Maret 2020 sada saha tu tanggal 20 sada Maret 2020 sada daftar ruas nama rulang tahun tajah habema di lembaran na adong hatan itu hata mandok aimar hite ahu ganda arim jala tamba diho akka taon ningolum sian poda sia ayat 10 sada huria patupahon perayaan bersama manang ucapan syukur tuna marulang tahun di Bagasan Samingguon dung parmingguon siang. 14 titing parhepengon. Titing keuangan huria di Bagasan Pak Samingguon tajah habema marhite lembaran naung adong di hitabe sude parhalado din huriata mandok mauleate matu sude hita ruas naung mangalehon hamolotonna. Songonima sahat ni titing huria di Bagasan Samingguon sadi pasu-pasu tuhatta masa luhut nai taulas ni roha di hita ruasna bahen sangap dohot hamuliaon di goar ni tuhatta mauliate. Taudutima mari dema hita siar bukede nomor pitu walutulu lasta pasahat ma peliata. Mulia
Dameni di batan nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna bi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang maradusudi hita namarlasni roha nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hatani di bata nasahat tumingguta sadarion imana nenek sian buku Heber bidu 5 memukamai sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 kalau samu mamanginang au majahat tu tonga-tongata songono madido hatana lau songoni donang Kristus dang ibana mangeton sahala situa ni malim tu dirina di batado nama dok tu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon songoni dok nai dina asing malim doho rodi saleling ni lilingna mangihuton horong ni si Melkisedek tagajol ma ibana dipilih hodo akka pangidoana dohot elehelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hodo ibana gabi malua sian hata hutoni ai atik pe anaki ibana diguru hodo pangoloyon marhite sian nati naonai jaladung ripas gabi si horhon haluaon saliling-liling na do ibana disude na mangoloi ibana diguar di batado ibana situa ni malim mangiuton horong ni si Melkisedek ima sahatna damang dainang adorang susati ta tuhata ni di bata jamitaon adong sada na spesial anggo dapot rohaku di rohaku sadarion par mingguanon na tuari tanggal lahir ni paditata jala tanggal 15 juniori amang calon padita jadi adong kekhususan di Huriata naro makube si Huriata hira sisada tanggal taduk ma tanggal ala di bulani ulang tahun ni na paduahon ale selama ulang tahun madinasi dia na dua teh amang tabunan dohot amang sirhait na paduahon laos dohot do keluarga besar nih amang tabunan ayaw pe dangapala fududuhian ulaun sadarion jalara kubereng grup dia kapadita na ulang tahun dua pe ape preses madok selang ulang tahun tu nasida na tuari jadi disodoh ape tong inang simatuan ni amang padita tabunan dohot aka sahabat na sian semper ate jadi au sian semper hiat domse jadi laos tong mahira namar minggu di semper hula laon ate mulubuin yan jongcong majona sian semper nama kalason ulang tahun yang mang tabunan nama ngudurhon simatuana ngadia jongcong maju sudi adong ko 32 mu oh atar 52 halak ate mau lihat mah au maka holongi ate iya dukoni muse na di hari Rabu sahat do tu Jakartaon
inang Padita Tiominar Ujung, Hot Mauli Tiominar Ujung. Di tonga-tonga tado sadarion, nasida pidasan kisaran gabi kepala bidang ni diakonia HKBP distrik 8 DKI Jakarta Raya. Nasida langsung dihunjuk pemerintah atasan di mana gabi kabit luar biasa do ate. Dang na pinili ni amang tambunan yang PSD musia jago-jago do na pelaya dia munuan. Ate amang sirai tope odo na ganteng calo Padita jalana ni preses musia te. Jadi jongjong maju nang Padita ay balga situ tulo non di ulang tahun non apa rong dua kabit mewakili preses mana sih dan nuanya te. Iya. Kebetulan sakalas kami di kampus. Jadi dipanggil doi mana ma au ma dongan nasida mangulahon. Ada ngulahon niku, ubay mah wakil hu ini mana asal na belge apa dangarong tertulis di wakil lah deh. Kali toi ma ni ulam ma gabi dongan nasida mau di distrik, alasan distrik doi ba gabi melayani di diakonia. Jadi ima belge ni ulahon nian adongo inang situa boras sibuan ate ulang tahun tong dot nasing gue nama ulang tahun di bagasan saminggu saat Rodi Arinatuari dot sadarion. Jadi selama ulang tahun mak secara khusus spesial tu akan saminggu nate horas madi nama ulang tahun jauh kudo tong hatani di bata umat buni parsauranon ya pola salah deh songon edeni si Davidon puji-puji di hasadau dot haholongon sama dongan ede hanana kok set si Davi ida madinggan nai dohot sonang nai molo tungpungu sahudulan akan namarhamaranggi songon mia akan khusus di ulu pola mabaur tumise ni syaron pola mabaur sahat tu rabu ni akaulusna songon nabur di ni Hermon nama baur tu akadolok Sion ai disido di parbaga Jahoba pasu-pasu hanguluan sahat rodis haliling ni lelengna di parbaga Jahoba pasu-pasu disido molo dinggan sahudulan akan namarhamaranggi do akan porsiamen namarhamaranggi do ita sudia manginang alani do las itu tu roha biniginakin sia namang situa anggo na ulang tahun di sonamang sehube kami do terus setiap na ulang tahun sada peringatan sukacita memotong kue itu teh emang luar biasa mulu dihuria na asing dak sanga sipata ai pagudaku biayanin to. Nah jadi oma kana marhamarang gidang pola maretong dia ka naswa pola rekod. Jadi di parbaga di Bataru di keadaan ini pasu-pasu. Jadi di pasu-pasu mah huriana. Ima songon pengantar jamita di hita. Damang dainang jamita sadarion di minggu judika nama do lulu hon au ali di Bata. Molo secara rupiah berpihak kau di peradilaku. Tolong saya. Nah, jala marhite-hite heber na sahat dihita di Papua taringo tu situan ni malim. Jonokne nama hita tu masa minggu pasion, minggu naro masuk nama hita sel palmarum tu minggu pasion jala minggu ulon nahohom Jumat Agung peringatan di namate Kristus molo hari Kamis nai di dongata Katolik Kamis putih ala borngin nai sidang terakhir di Tuhan Yesus jala diputuskan bahwa dia akan disalibkan. Dia gabe majalo uhuman
kutukan. Ai namate di Haupinor silang, apalagi di pamasuk tu doluk Golgata, itu kutukan. Jadi Tuhan Yesus seorang yang dikutuk, orang yang super najis, na merusak tata krama na baik. Ima hebat nih uhuman tu Tuhan Yesus. Nah, di dia do kalimat luluhon au ale Jehovah. Molo tahatai taringok tusutuan malim. Bahasa umumnya di bahasa Indonesia di do imam, pelayan rohani, na bertanggung jawab diaka panurgasio dohot aka ulaon partodion dohot do hita malim molo di Yahudi malim do sadok aka natoras di aka keluargana di gelenga di inatai. Jadi molo tabereng soba situtu hormat situtu uduk situtu ina ditongani dongata hasilomo do Yahudi ala memang pangulu do dijabui amata. Nah, nang di padane baru pe si Paulus pe di do tunduklah kepada suamimu ina. Olanya dong belesnya kasihilah istrimu. Nah, songo dia do nauduk, songo dia do na mengasihi. Seakan-akan ada antara di sini. Ngira no tibu bahwa ale molo do mengasihi belubi do sian na uduk. Ala molo mengasihi ibana ima holong na balga ima holong ni agape holong ni dibata na rade na bersiap na malehod dirina na mamelehod dirina sahat rodina aguan hosa ibana lao makokop aka na hinoholongan na. Jadi sebenarnya molo taide di si ubal gedo HP holongi siya na uduk boy do hita uduk ala di si komadani kan ala gui pudi so nai bereng ngoras mabah indah kan ale molo holong nga dawi manang di dia pe molo dihatai do nah hina holongan na ikon lebih respect do ibana di si ikon gabi jumulu do ibana di si ya dong sada ina madok tu sada todong na naro anga na molo di jolo ni bapa neon naroon nga bula 5 dusudi ber babang go jol monin na ala ni na sedon oma ala di boto holong ni rohani bapa itu na sedi oma hiba na to memang tari derui manangahi pangido itor sona pangido oleh bereng pebewina ngai tor suma susah ema ala ni aka holong baru hamu akama molo songona buhado pardopahannya mata itor bado responmu manang nalamu las dorohamu manang namitor marsa rohamu so nasing buhin na taon bah itor didudu ilului ahado mabeko songon nasing burunir raja nami anatabu kalimat songon itu oleh mulunga paliliku haron na mardongani songon asing buhi marong na so beres macam-macam po ay torina musim marating arebo be. Nah, amang inang berbicara taringok tumalim. Wajah kita majaha kejadian onom ayat pitu. Molo di bahasa Batak 5 onom 5 Musa ayat 5 Musa onom. Tabereng maju amanginang
Musa onom ayat pitu alai hujahama 5 onom didok sabra meta maja ayat pitui tangihon ma ali Israel anggo jahuba dibatatai jahuba sasada sado jala ikon ha holongamu jahuba dibatam siana saroham do siana sateatem do siana sagugum jala ikon para teateonmu luhut ataon dia hatana do naon ima taringo tu jahuba na ikon ha holonganna siana saroha siana sagugu siana sateate jala ikon para tete honomu huhut hataon aka nahutonahon tuho sadarion rakmaita majai pitu jala ikon gogomu mengajar hon akai tu akanak kamu jala taringotamu akai molo hudul-hudul odi bagasan jabum manang mardalani ho di pardalanan manang laho modum peho nang dung hehe muse ima anggo malim nadinggan ima ulau ni imam maradopon aka goparana maradopon akana pinasa natibana maradopon aka tanggung jawabna songon di rumah tangga setiap saat itu deruna nang pe holang iganan nasida ikut terus adong komunikasi di persiapon di matado asa dang putus komunikasi ta gosonari nadabuan ngabui video call ate video call anggo najulu do baik ko pay mau masurat liling biasa sahat baru piboto kabar ni geleng kabar ni natoras pililing biasa sahat alay tungipe say tibudo di tonahon amang unang lupa Victor lului natoras murisi ingok gereja di sido akan natorasmu na pinaborhat ni tangi anggo hama idu guguta ay turbabuo dui anggo natoras na bijaksana ala boha ala godang ni tantangan ala godang ni persoalan dan ala ni kita sendiri gayata karakterta ala memang adong komang-kopang jala tu posado ibadah bolonga masuk manggugai kita amangna. Nah, jadi di Papua taringo tu situ ani malim pemimpin molo di Bagasan distrik isi do situ ani malim di Sude distrik termasuk aka Bibil Fro, Diakones, Guru Huria, Padita, preses doi. Molo di resort isi do situ ana malim na disi. Tutu Padita resort ikut dipahami doi. Nah, alani do molo adong sikap manang keadaan di situ ana kurang baik. Dang bui situ memutuskan sendiri atas nama nasida situ ayo kami domang dang doh tamu ina tu Padita dang bui ale Padita resort ikon nasida do manguluhon dirapoti songoni nang disado akar ruas imamnya itu pendeta alai molo taparwado ate ai ngagebi sipata hamia kapad di taon mabiar ngamaliman akaruason sipata alani gudang ni aka perkembangan dohot aka pendidikan pemahaman akan firman Allah alani do sipata ju rohamuna tu hamia kapad di taon itu rinamu alai aduk roh adohonon amang tahe
rumah kaca doa ka pangula nago tiki do inatai perhudulna pe to hasinggo roamu to terganggu do marja mabigi jamita de ai tiki pemilihan di pusat do di distrik ai torsipata do roho do dang cocoki pimpinan ta inatai songonon inam se bebido ho inatai apa mantai do pimpinan nah malim ya jadi songoni do dan kipe molo dibereng go songon nagere matana bapak kami ini bapak itu rinda au molo songon apa gitu Allah sebatas banglu masa mekelnya sudah sasonang orang dan lagi lebih jaim bapak ini nado tiba bapak ini kadang-kadang nggak tahu agak biau dulu dinasehati rupanya songon ini dong inatai mama kan mama ini, nah itu nggak ada lagi malu noeng. Karena apa? Karena semuanya pendidikan terbuka noeng alani IT. Nah, alian aku sada, nah menarik taringok tu situani mali mamangina. Dia menjadi perutusan Oma Sada nah luar biasa. Di Bata parjolo tu ibana berkomunikasi. Di Bata berhubungan tibal balik tu ibana baru pe tu aka keluargana tu natoro songo si Musa rupane ibana gabi utusan tiki di pardalanan di diwan nasida do jusung nasida do Potipar padanan jala di sada bilu doi inganana jadi malim bolona si Musa do jala di pasaha do pelean tu si pelean panopotiun ni dosa jala olah si Musa do nabue masuk di si molo asdong nasing masuk maitur tarbakar Allah buha Allah inganani memang dinyatakan Allah jadi sesuatu yang sangat berarti sekali. Karena Allah di Bata adong disi. Jala diutot do itorus sahat do zaman ni si Jakob. Dung pe di zaman itu Tuhan Yesus gak bisa ada berita na menarik doi. Jala malibulun taboto do di persidangan itu Tuhan Yesus si Kayapas. Imam besar Kayapas. Ibana do pasahato pilihan. Persobaon lahom mangido hasesan ni dosa tu bilu ti ay terus do diusung-usungi asa mangido hasesan ni dosa ni bangsoi doho dirina molo alani do manginang nang kita pe molo mahua geleng tai keluarga tai ala di pasahat Tuhan hidup tu hita tentu kita dona bertanggung jawab boha di beko geleng. Nah, alani do ditiki maka tidak kon hapor siaun dang ripe tadi lagi dang lomo tadi sih. Nah tinitip ni di batadui, nah pinasahat ni di batadui lau pagoda ngota. Asa diboto, asa ditada, asa diboto di Bata. Aing benarakin di 5 Musa onomi. Nah, tahide mamuse beda nih malim bulun. Didok do Tuhan Yesus malim bulun. Di dia do halubion ni Tuhan Yesus sama ngena. Jala boha do ibana mangatusi diri na nagabi malim bolo ni. Jala nanaing masuhata minggu-minggu. Nah masukata sebetulnya dung minggu tu pia dulu rusang amardala sebetulnya sebulan sebelum minggu Jumat Agung.
Ya. Nah, molo malim bulun gabi masuk tu bilu parsobaon perpadan lau mangido aseniso sahali satau dui. Alenggo Tuhan Yesus sahali rodi saliling nililing na ex apaksina bahasa di Latin manang bahasa Sansekertai. Sahali rodi saliling nililing na. Alai di Papua na marsu na manuraton surah Eberodo songo dia Yesus sebetulnya. Laho memasuki lau menghadapi keadaan naborati. Tabiri ngamanginang ayat pitui. Bidu 5 ayat pitu. Tagan jol maibana dipeleho doa kapangidoana. Dohot ele-helekna. Mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu. Jadi hajol maun itu Tuhan Yesus begitu merasakan pahit getir ni naikon adupana. Di bayi Musa suksang duri. Tartusuk do sudi. Alanido bermaraburama iluisian mudarisian si majujung ni Tuhan dipaku dua bana jala ditulang go boltok naik usema asom bako kamu mak dia sudah rasakan itu alani do martangi yang gue bana puncakna ima di Getsemane di hati dako nama nurati karingata dui bana mamikiri dang na holan dilu nabe artinya pergumulan kaya do paro kamu manginang mulutiki modu pamu alai tegang pikiranmu susah adong nagaor pikiranmu api ngamarase yang mudum bodo ngelidu ilalamu na mudumi manang nagabi moko boh musi ati among marasi do among mudum mulutiki tegang pikiranmu mu na mudumi terganggu ngelidu ilalamu manang na dang adong ilalahon ngali gari ada moko panas ade iya jadi Tuhan Yesus karyator di badan jala keriganya jatuh seperti butir-butir darah. Kenapa? Memang penderitaan itu sebentar lagi. Adung amen turun di mana? Pitor aksi ini sujuda sama merdalan. Nah, tabering jo kalimat tagan jolma ibana dipeleo doa kapangidoana dohot ele-helekna mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu. Allah mamikiri borak ni si taunoni. Kita pisoni do. Alai na menarik di zon. Tu nabui paluahon ibana sian hamatian. Alani do. Dan dipanggil Tuhan Yesus do ditangyangan di Getsemane di dok. Tuhan. Out terbahen ya. Pasiding mapanginu manon sianau. Cawan ini pindahkan dari saya. Alaiunang lomoku. Saut ma lomo ni roham. Dia tidak menghindar. Hujahai tekson martelepon au tu simatuaku. Simatuaku baru manurung. Opung dolik ko dong goison. Alai enangi baru manurung. Berarti tanti ini pahupuni opungan. San semper, natuari marteleponau bongka patu amang dang bui biau mardalan baru moding anakna syakangan moding di hutai do jabuna do
Kai paborha sa Jabuna di Medan do utana, usahanya juga di Medan. Alik ko di paborha mas sa Jabun jadi tilahod sa Juluna do mana. Duko ni saya ala moding isi do ala jantung, gudang mangalang jagal do hot minum tuak, mas susana de. Dang olah tuak rai do hot do akan asing ra. Nah jadi jam sadai torpeak mah alai joloi dak poli. Abe nang sang abe dibuan. Jadi inungi di boktor do modum ujung agak bisa marnipi-nipi harwa. Romana nomor 2 yang kak matu gicang mau modum. Asa boha asa nang se marnipi-nipi. Moloro anak nai ai tori payes do kamar mandi nang madebo makon narana. Asal rotu kamar mandi do di osos di payes. Jadi namar nipi ya bercerita mau cuma menarik namar nipi ro inongi isuru payas kamar mandi minong nang se madebo tong aborkin i payas gimana kamar mandi ape pak nang telu rupane ajunga uboto masian buruna madok utlepom mana budari ape kirim obat nasiap Kalimantani baca kai kadang aku lapantin obat inong molo stres doho. Api kokodo manuturi hamia samargugu unang diului pikiran-pikiran na sodenggan. Mulu mabir ho, dang buyaran ako bigu ni lahi tu kijang niku. Ay muse patnan opat noy ngai tur ina to. Beh, ay kita ma pabiar-biar ho do amangin na. Do pabiar-biar ho na mau tu alama biar ho. Tu halak nama biar ru pabiar-biar ho. Anggona suma biar ang marlapatan di pabiar-biar niku. Jadi waduh ini mana? Turun niku. Tantang dia. Adong hubungan nama mati dok mangulu, dah ngomong ini. Atok baharo turu piau ale marsugu mai hinna mauce. Nah jadi kadang-kadang ketakutan itu menghadapi persoalan yang nyata, apalagi yang tidak nyata itu kan repot. Molodoh dola so nyata menggugai pikiran tagai biar tang menutupi. Jantung nama persoalan di sini. Nah jadi dok na tutui mah tu maluman yang saito namang enak. Berbeda dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tidak mau menghindar dari penyakit yang dihadapi, persoalan yang dihadapi. Alai diboto ibana do roh tuise. Diboto ibana do pasaton asa boha o manapeting. Tunabui palua hon ibana sian hamatean. Ayama lapatan na dihita portibion anggo mago do ton todita. Tano sia-sia do sudi. Erang tabuan ang giaha. Holan hapor siyaw tayo do. Alay dang songon na utada amani lopas. Molo dung matuho tu dia do banun. Tu dia do. Tu porsero mula bahana. Tu porsero tu tanah do. Masuk na molo mati ho tu dia do. Tu surga do manang dang itu na udo nya. Ape na tu porsero baru negeleko. Ikut di sido awe do bisa. Yang nyambung atong. Lari tu pelak. O marepot nate. Molo ngasongon na. Sodom pinga itu ratok manian. Tuhan unang tabba pikir aku susah. Mulubui bah atok mak. Ai do mong toho di. Anggo tonggo orang gabi manusia di. Kan? Ale molo yolasnya gajang mau umur. Amin. Sehat mak. Bukan fisik tapi juga pikiran dan hati. Ai bodo halak. Sehat fisik. Ale nona terus ngeres kata anak nau kan. Ngeres terus, aduh maksudnya tidak pernah beres kan gitu. Apa yang kamar umurnya, langsung mamewian marah tagait kan? Coba. Ale memang apa mencari suasana segar dunia. Ale tiba karakternya sangat kalau terbawa arus yang tidak benar. Nah, bohado buse. Jadi ditangi hodoi bana gabi malua sian hata hutoni amang inang
mungkin kita akan terus mengalami sebuah kerugian. Mungkin kita menghadapi hal sopola tarida perbuina terus martangnya kita sadana tahalason adalah kita hilang dari rasa takut. Itu udah penting. Saat itu ketika martangnya kita di persoalan nabalga nampe terus tak tahu nih gari ada olola sampai tosi manang na udah pukul berwadi alai ala ngata pasahat tu Tuhan ini tidak ada lagi rasa takut, hilang rasa sakit. Toy horas welcome itu rindah itu do haru puki ma toy itu hakido haguguku ina halani do halana porsemo lo kekejaman itu datang seperti natabereng di Suriai pas imadu tu Tuhan hodo pangudiaku dang mabirau toe ina bikin cepat ina tusina ngapa ya ai mi te bagi do soni jolmai mono ibering rusak aja alai itu ani madang sahat Indonesia alai lu bisa nido aka pangalaho akibat ni narkoba gumurong gue pamatehon mati enjoy tapi itu lebih banyak menyusahi kita ala nido amang Luhut Panjaitan Madok kita nggak terlalu perlu takut sama ISIS, takutlah kepada narkoba, itu lebih banyak membunuh kita. Nah, kurang jolma pakai untuk menghilangkan ketakutan, kenyataan pahit hidupnya. Tidak perlu, serahkan kepada ahlinya. Ise Tuhan Yesus. Nah, napa dua hon atik pe anaki ibana di guru hodo pangaloyon marhite sian nati nonon nai. Ise dona boy senyum pada saat menderita. Isi doi senyum smile pada saat sakit. Baru inong, molo senyum hamu di sahit na diadupi. Baru magodo sahiti manang na lembu posado mana makatam. Magodo kan? Ya sebenarnya itu trik-trik dan bukan sugesti, itu realis. Tak perlu, ujung lama cik mak kan, toko tidak ada lagi. Manang na tersenggol marwah, cuk marburan, aliberi murari terlebih, romom sero, aduh berdarah ya, aduh, tidak bisa kan. Ibu yang baik menghilangkan sugesti itu, membuat segitu, diambilnya buah atau uang. Apa nak? Aduh mak, tidak bisa kan. Nah ini mau gimana? Mau mak, ini apalagi lihat apel menang uang 100.000 dong, aitor dang mah ago do saya tir. Kan itu? Soalnya demami uang 1.000 perak tong demam mate, 10.000 masih demam, harga 100.000 tolu apa 3 buku. Aitor malu soalnya ini. Nah, mak sepatah perlu dua sugesti yang tapi kembali kepada kebenaran. Kristus sempurna pembenaran. Nah menarik jala dungri pas gabisi horhon haluaun salileng-leleng na do ibana disude na mangulu ibana. Dia menjadi pokok sumber sukacita kita ranting-rantingnya. Dung selesai penderitaan naik. Satu kido parsori Tuhan Yesus. Sadari do dilicingi. Mulai pagi 1 jam 2 Olah ni do penderitaan di mana. Ala boha ala satia di mana. Ala ni do manginang sebetulnya mari kita berdayakan diri kita iton pemberdayaan noeng. Luje apa ditata noeng ikon pembinaan nama noeng. Boha asa berdaya kita. Boha asa holam minum huah-huah bane padita ala sudah ruasi jago-jago. Kan?
Ay mo gabi pa, kami padita do dirijen kor, kami musay mengajari kor, kami musay mangejahon nyon sudi, lujo padita. Ale mo nga berhasil ibana menghadirkan guru-guru besar, dirijen kor, dohot aka perhatan di batana dingkan, sonang mapadita. Ay sudi do marhatan dingkan, dangal bisulau naka nageduk. Jadi itulah tugas kita bersama. Di rumah, di kantor. Apakah pemberi jasa di tempat kita berkegiatan? Molo hita do menentukan di si alam malim nasihat Tuhan do hita. Arga hadiri otai tabahen jala tibo pakokopta. Sonang masudia kana rab dohot tita. Amin. Di pasu-pasu Tuhan maita. Martang yang maita. Mau lihat ali Tuhan. Dina pinasa muhatam Tuhan milas rohan hami. Pasada hami Tuhan. Digohi hatamia satoktong. Sonak kami Tuhan. Dalam pos rohanami disudi aka pardalan ninggulu nami nangpe situasi ni pandemi wadupi hami alai gudang aka panidangan nauli sia kuriamon ala pakokokmu unang sumurut asini rohami lam gohi manian songon hasadaon ni namaraha anggi sonang di bagasan apuamu Tuhan niuluhon ni naposom amanami inanami parhaladu amanai padita ro disudiaka parhubas nama milih diri lahu pai caton akan naulina dingkan asa molope gopang nahudupi ami amaolon marguguyhon hatam ala hodo Tuhan manguluh kami jumulu do hami sari honomu ale hamonangan nahu patu pahami naing ma hamonangan tusni asa mago ma nang aka sakap-sakap na orang dingkan balik gabi mabahin rap mabahin akan adingkan utangnya ko kami Tuhan aka ibadah-ibadah do aka kegiatan-kegiatan masa-masa Via Dolorosa dohot Jumat Agung nang masa peringatan ni hahehomu masa Paskah Homa toktong nama korasi salu uloni jala sonang nang ruasmu. Apakah ibadah secara virtual manang manang live streaming manang patupahon bertemu apa? Tulus mah jala sonang mahami margugu mahami majalungulune baru mahami sian bagasmon Tuhan nalabohon. Utangnya kok kami na di bagasan agaw ini pamatang namar sahid namang si J.C. Gariang wilayah Walu LD Hutapea wilayah Opat inang dunia Siregar Buru Segian wilayah Sada do na asing do Tuhan na subihu gori hami akasi solot nami napasang si tahun na Tuhan. Apakah rudut ni persoalan nang ditongan ni rumah tangga nama Rianakon, nama rumah tangga amadoh ina, nama tetangga homa padoni bulun, pasonakon, pamalum sudia ke persoalan ni parsahito ni. Baik secara fisik, psikis doakan na menggugai pikiran nami, mabain kami sudah sonang. Homa toktong nama pasonako kami
hatami mamargugui ho kami. Songsoni Tuhan ibadah laho paingoto nakayana kon asa marsitutu menghadapi masa-masa akhir di pendidikan. Tingkat SD, SMP, SMA sederajat. Songsoni perguruan tinggi sudi mata Tuhan orasi. Jala martangi ang guhuriamon pabor hato nakayanakon si kopi mak jalo makatang yang nami bahen tu akan adingga nakayanakon nami Tuhan. Jala mamutik ya karena dingga muse sianaka habur jona Tuhan. Songsongin ma Tuhan akar ruas namartabbe pedison sebahem ma sonang di hasadaon lau memuji pasangan pokok. Songsongin namar ulang tahun kelahiran do namar ulang tahun pernikahan pe si kopilas ni rohana sida Tuhan. Naposom di bagasan mingguan si kopilas ni rohana sida. Lehon sonang ni roha hasadaon dot olong nasyakoi di paku baison nasida. Ho mana pasi koponaka pangiduan nasida turuasmu nang di nasida sadiri pe. Keluarga na toros satia paborhaton madongani paku baison ni akadamang uluan nami doh par haladum sudi. Rum tong Tuhan hona pasona kona kapakabusion nangadong na tading alai dingga sudi jala marsa nga mawa tong sa di homa ulu nami puji pasanga pami mahu Tuhan marhiti iti Kristus Yesus Tuhan nami amin marede mahita. Una
tapasahat mapilat tatu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroran ni saluhur silehon lehon na dinggan, dohot nasa libasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu, hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadami gudang ni silelon mitu hami. Asalam kirkir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alema nami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami hasadarion anguruan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Pinasaha ma tuaka ulaon namar boho. Happy birthday to you. Nakola? Selamat hari Minggu berjo. Isa berdokote. Selamat hari Minggu madita saluna. Ay tor mo hobi ba nagmalang kuyon nito. Hidup kami tu akaman namin na marulak tahun di bagasa sa mingguon. Roma hita tujulong. Kapar sa ulihom ma. Pas ni rohat ka nariti na rap kita. Jom di joloon. Masagihon kuwi ulang tahun on. Akaman namin na wadong dison. Unang marmula kita kamanginang nang peso sa dia kuwi on o tiso sa dia rap mahita makalaso na te. Tusoma kalau Padita Martin adong dodison ninanami nang tumiur tumora na nama Burmanurung Nurhaida Siringo amang mangalatu marpaung Gilbert Gideon Gabriel Samuasir Lisbeth Saragi Rosudita Roma itu jolo.
mahamu manguluhon. Ay kami na marulak tao lah sabi mangulu lucu. Gema inang mariping. Baik kami nang. Panjang umurnya, Pak. Panjang umur. Iya, sebentar. Abang lagi ada ini. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Selamat ulang tahun. Selamat Selamat. Hampir siapun kami mah tidak. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Selamat ulang tahun. Panjang umurnya saya terima. Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ya. Oke. Tiup lilin ya, tiup lilin ya. Baru Muhammad ini dapat suara kami. Ya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang satu. Ya. juga. Oke. Apa lagi? Ala Potong kuenya. isi dosa kami na batu eson. Ala inang orasi buat Potong kuenya Ino, sekarang potong mainan.